makan pempek. Ha. Ha. Muko jelek mano, muko jelek? Anu, muko jelek. Jelek mano? Mano muko jelek? Ganteng lah kami ni. Dah muko jelek dah, eh. Mano muko jelek? Ya, say. Muko jelek mano? Muko jelek mano, muko jelek? Muko jelek. Apa? Dak ayak, oh, dak ayak.